Kum thak hong tun zel cianga i nuntakna sungah ngimna gelna tuamtuam, goal tuamtuam pen kinei thei tek mate a kuamah tek. Himah ta se leh tua i ngimna i gelnate pen a vekpi a semkhia zo maw ci-in a kidong ding hi leng pen i sepkhiat zawh sanga i sepkhiat zawh loh zong hong tam kha thei. Ahi kei a leh ei i sep zah, sep nop zah sanga a sem zo lo zong hong tam zaw kha thei. Kei a kipan tua bang kiom thei hi maw. Ina tua i cianga, i pawlkhatte i dot theihna a tua banga i ngimna i gelnate pen sem zo tuan lo, hih zo tuan lo, New Year resolution hong pen nei zo tuan lo hi a leh bang hanga hih ngimna gelna goal cih hong pen nei sese ding hiam cih pen dotna khat hong om thei. Kei neu lai siavuan ko cih la bang pen ngimna khat pen nei leng hoihsa ing. Kei bek ni khat bek kika kei. Kei hong zang ziau aw. Pasian hong samin entel. Ability to make it deep is creativity. Hi, welcome back everybody. Gorit Van Podcast panin ah khatvei hong muak kik ing. Ina nunglama episode te nong etsaknate uh zong lungdam mahmah hi. A diakdiakin ah Doctor Khai Pak tawh episode pen hi ta leh, Huaisan tawh episode pen hi ta leh, deihtaka tha na piaksak ziahziahte uh lungdam mahmah hi. Hih teng pana lungdam ko ing. Ina pawlkhatten Facebook ah hong thei in a ngen zong om, pawlkhatte YouTube ah hong thei in a en zong om. Ahi ciangin ah Facebook lamaten zong YouTube na na paisak zel un, na na subscribe sak zel un la, YouTube lamate zong Facebook ah na na pai lian le uh te pen, perfect lian ding hi cih hih teng pana, hong gen kik ing ei maw, lungdam ei. Ina tuni a ding i kikup ding topic ahi a leh mate, goal setting, the science of goal setting ci-in ah ei pau a hi leh pen hih tupna ngimna gelnate pen koici leng muibun thei a, koici leng mate, lawhcing thei cih khat pen kikum ding hi hang maw. Ina tuni kong kup ding topic teng laka subtopic thum ahi a leh, nambat khatna ah goal pen koizah, goal i koih cianga mate, a lian mahmah koih ding maw, a neu mahmah koih ding cih pen mate, scientific ciacia a kigen ding, teipa nih cia a kigen ding. Tua hi cianga tua goal i neih cianga mate, tua goal i neih pen i motivation pen bei lo a, tua tungah koici focus thei ding. Tua hi cianga tawpna ah tua goal i neihsa khat pen action taktak tawh koici semkhia thei ding cih. Le tua ciacia i zuih theih pah ding, nam thum, step thum tawh pai pah ni in na maw. Ina nambat khatna ah dena question introduction a kong dot mate. Goal i neihte, resolution i neihte pen kizui zo lo, kifail den ahi a leh bang hanga goal nei sese ding hiam maw. Tua tawh kisai ka answer, kei i phi ding hi leng pen research hi, tute tana in hong genna ah hi leh pen research shows a strong connection between goals and success. A lawhcingte en leng pen amau lawhcinna le amau i ngimna tupna goal cih khat i a kinaina correlation pen na strong mahmah maw. Ina i Edwin Locke a kici, psychologist le hi social scientist khat in a study na ah, 1996 a study na ah pen hi goal, ambitious goal, ngimna tupna a sangpi a neite le a nei lote pen a nuntakna vuah pen, amau i lawhcinna pen kilamdang hi ci e maw. Tua pan tua evidence en leng pen goal neihna in pen lawhcinna lampi khat hong honsak thei cih pen bel kimu thei. Tua hi cianga pen goals i neih cianga goal in pen clarity hong pia maw. Ina goal cih kammal pen hong zang pian ning ina ei pau a hi leh ngimna tupna khat suak lo diam mate. Ina goal i neih cianga pen i pai nading lian pen kithei maw. Gentehna mawtaw hawl bang hi leng pen koi tengah pai ding thei lo cih dan hi lo ina i pai nading lian pen GPS a khen a i theih dan a goal khat i neih cianga pen tukum sunga kei koi tengah pai ding mate, koi lam khangto nuam cih dan pen kician, kithei cian maw. Tua thei kei leng pen i nuntakna pen en control lo ina, hong pai bangbanga ei, gunkuang dan hi leh en hawl lo ina tui hong paipih dandan a a kipai kha ding tawh kibang e maw. Tua hi cianga goal in pen clarity, direction hong pia maw. Ina goal tawh kisai pen acronym kici ina a tua kau a mate, ABC a tuamtuam a kinei thei ina, nambat khatna ABC a ci hi leh achievable, believable, committed mate. Tua bel a pawm a sa ina, tua lo hi lam US lam khawngah kizang mahmah khat pen bang hiam cih leh SMART goal kici ina, sang khawngah zong kizang peuhmah ina maw, US lam a ten bel thei ni in, tua lo gamdang a te a ding SMART goal cih cianga, SMART cih cianga specific, kician maw, measurable cih cianga kiteh thei, kitehkak thei, achievable cih cianga i zawh ding khat hi ding, tua hi cianga relevant cih cianga ei tawh a kisai khat hi ding, time bound ci-in a, time bound cih cianga pen a hun kiciangtan khat hi ding mate. Goal khat i neih cianga pen tua teng dena a cih teng khempeuh tawh kikai ni le pen i goal pen smart goal ci dana Mangten pawlkhat in na na gen maw. Tua hi cianga pawlkhat ten ER behlap in a smarter ci in a, E cianga pen ethical, thumanna, ahi kei leh thuman thutak, Kawlpau hi leh kochin tia khat nei maw. Ina gentehna ei i goal pen sum tampipi ngah nading hi leh pen mi i nuntakna khat susia lo a sum i ngah theih nang ci dan maw, tua pen ethical. Tua hi cianga R, rewarding, hamphatna khat ei a ding a om kul ci maw. Tua dan pawlkhat ten la smarter ci dan na behlap in a, i theih ding a pen goal setting nam pen tam lua, philosophy, technique ci dan pen goal setting pen a tuamtuam tam lua in a, kei theih loh zong tam in a, tua hi ciangin a hih goal setting teng langa kei theih loh a no a ding a sempi ahi kei a leh kei gen tawh a kituah lo a, ahi hanga no a ding a sempi khong ahi la, if it works for you, it works for you maw, na sia lua. Ahi hanga tuni kong gen ding pen bang hiam cih leh goal setting tawh kisai pen a science tawh kigen ding in a, tua hi cianga tua i goal pen i zawh theih nadinga koici system khat nei ding cih pen hong gen ding hi ing in a, i tua a ding ka source pi tegel ahi leh Andrew Huberman, Huberman Lab a cih podcast nei in a, tua pa le Atomic Habit, hi tanga Atomic Habit author James Clear, tua tegel i a work te pen hong zang pha mahmah ding hi ing ci-in gen nuam ing. In a, nambat khatna pai pah ni in la mate. Pawlkhat ten goal tua dan ngimna khat i neih cianga pen liansak mahmah ding, a piang thei lo hi, ni ciang na tun nop a leh, kha ciang na tun nop a leh pen ni ciang tung dinga ngim leh teh kha ciang tung pan ding ci dan, goal mahmah ding, delusional phial donga nei ding a ci la om. Pawlkhat cianga la goal cih pen i hih zawh ciang a neu, achievable, mate, dena smart a zong pai in a, ei hih zawh ciang bek hi ding. Tua hi kei leh pen gamla lo leh pen kizo lo a ci la om maw. Tua dan ni om cianga kikal a en bang ci ding, goal sak ding maw, neu sak ding maw, ci dan khat hi in a. Tua tawh kisai a goal pen mate, koi zah phasak ding cih tawh kisai pen sut masa ni in a, nambat khatna ah goal a gol luat cianga program maw, goal a gol mahmah cianga pen, tun gentehna kei bang kum 3 sunga billionaire suak nuam ci o. In a bank account en leng la negative khong piah lai ci dan khong hi leh pen hong sempi het lo ding e. Hong sempi het lo ding in a, science lam pana en leng pen hih ei i ngimna khat pen ei i sep zawh zah tawh hong kigamlat mahmah cianga gentehna 99% bang impossible, piang zo lo mai ding cih pen i kitheih cianga pen i khuak in pen dopamine a kici hih i motivation hong pia dopamine te pen i khuak in khaktan. Tua cianga motivation kinei nawn lo, science lam pan cihna. In a tua hi cianga motivation kinei nawn lo in a kiquit ziau e. Billionaire kum 3 sung suak ding cih hong pen tua dan a goal lianpipi i neih cianga pen tua pen hong hi thei lo ding cih i khuak in thei khol lai cianga, a man na khaktan ziau in a kiquit nuam maw. Tua hi cianga nambat nihna leuleu ah i goal te pen hong neu luat cianga pen i khuak in pen baihsa lua in a ut nawn lo e. Mangpau ah hi leh hih i autonomic nervous system in pen challenge kisa lo ahih cianga hih adrenaline kici in a, adrenaline cih cianga gentehna bawhlung kisuihna cih khong a kipan a tuamtuam taina cih khong, music tumte hi leh music a hamsa pian tum ziazia cianga kichallenge in a i guak in, i khuak in adrenaline teng khah cianga bawhlung khong bang kisui ziahziah leh mate, adrenaline hi leh pen sisan kah ziahziah kici khong hi kha ding ahi ve ei pau a. Tua dan a kilawp mahmah in a, tua hong kichallenge pian cianga tua khat kinei e. Ahi hanga gentehna bawhlung a siamte tawh kimawl lo ding in a, inn kima naupang khat hong tawh kimawl ziau leng pen adrenaline kinei nawn lo ahi cianga pen thada in a kicimtak ziau e maw. Tua mah banga i goal pen a neu luat a, a neu luat cianga zong pen i thada in a kitawp nuam maw. Tua bel hih spectrum nih ci ni. In a science in pen bang ci hiam cih leh optimal learning and motivation occur when the challenge allows for an 85% success rate and 15% failure rate ci maw. Hih i goal khat pen hamsa kiau ding, hamsa kiau ding in a, ahi hanga pen nang i nasep tua goal hih leh teh na aumian nading pen 85% mate, 85% khong nei ding. Ahi hanga pen za a za ngah ding cih dan hi lo in a, ei i khialh theih nading 15% failure rate khong zong om kiau ding ci e maw. Tua bel scientific ciahciah a hileh, tua dan lian hileh pen bel i goal pen kip pen ci maw, i goal size pen, tua dan lian pen perfect pen. Ahi hanga, tua pen zui lian ding cih bang bel om sam lo inah, ahi hanga tua kim pian mede, 1585 ahi kei le 2080 cih dan pian i goal limlim pen ei a dinga a baih lo lianga i cimtak liang ding lah hi lo, hamsa lo lianga i zawh ngei loh ding lah hi lo inah, ahi hanga a kikal khatah ei a ding a challenge kiau lian cih khat maw. Gentehna kei bang guitar tum thei inah a chord khong tum thei hileh, okay, next ah kei tum thei loh chord khat koici theh kiau ding ka hiam cih dan mate, tua dan pen ei a ding appropriate lian. Inah, ahi hanga pen, kong gen nop khatah goal a gol, dream, goal a gol mahmah, a grand mahmahte pen nei lo ding cih lian bel hi lo maw. Tua bel goal cih sanga dream ci leng, kei bangin hoihsa zawng kammal, ei pau ai le sun mang suak ve. Gentehna tun Abraham Lincoln te pawl bang hileh nidang lai-a bangmah hi lo mate, tua pana president suak nuam ci-inah dream lianpi hong nei inah, ahi hanga sem toto inah hong hi zo maw cih dante pawl, ahi kei leh Nelson Mandela cihte pawl, US tamada Harry Truman cihte pawl zong pen nidanga amau zong bangmah hi lo, ahi hanga pen dream, tua dana dream lianpi, sunmang lianpi hong nei maw. Ahi hanga goal cih kammal i zat nop lohna pen goal ahi cianga le, goal ahi a le pen ki specific nuam, kiciansak nuam hi cianga sunmang pen kinei thei. Inah ahi hanga goal pen tua sunmang nuai-ah koih leng, dream nuai-ah koih leng hoih maw. Inah i dream pen bang tawh kibang hiam cih leh, mi khat in North Star, ei pau ah hileh, Kawl pau ah hileh duin cian suak lo dia, aksi dan maw. Ei i zuih theih nading direction tawh kibang inah, ahi hanga tua i pai theih nadinga pen i goal in hong hilh cih dan maw. Inah tua ahi a le tun i goal i neih cianga i goal pen liansak ding maw, neusak ding maw cih pen, tua i gente tungtawna thei dingin zong hong um ing maw. Inah tua ahi a le tua i goal i neih pen, tua ahi a le tua i goal khat i neih cianga mate, nambat nihna ah koici dana tua goal tungah om suaka focus thei ding maw, motivation pen koici beisak lo ding mate. Bang hang hiam cih leh goal khat pen a diakdiaka kum thak khong ciang pen goal pen kinei phadiak, motivation khong pen kah mahmah inah mate, fitness, gym pai ding, tai ding, guitar kisin ding, music sin ding, tua ci ding, laisim ding, goal tampi kum thak khong ciang kinei ziahziah e maw. Ahi hanga kum thak khit kal nih kal thum, kha khat kha nih khit khong cianga tua a nei teng i 90% kim khong bang pen hong bei ziau e. Bang hanga cih leh, aw, hun ngah lo, banya kuikua cih teng tawh hong bei ziau maw. Tua hi cianga hih session ah pen tua ei i goal ah pen koici om suak thei ding hiam cih a science tawh kigen ni inla, kigen ni inla, nambat khatna ah limbic friction a cih Andrew Huberman i term khat hi inah. Andrew Huberman pen amah neuroscientist, khuak lam tawh kisai siavuan scientist khat hi inah maw. Hih limbic friction a cih pen bang hiam cih leh the feeling of I don't want to do this. Ci gentehna, zingsang i thawh khong cianga pen lupna khong pen bawl nuam, bawl leng hoih cih thei. Ahi nga bawl thadah mahmah cih dan khong, ahi kei a le i phone khong en en inah, oh, phone en kei leng, phone en kei leng hoih ding hi vaw cih khat pen thei inah, ahi hang phone pen i khut pan khia nuam lo. Ahi kei a le lai at sawm inah, i at nading pen hong suak vet lo inah, tua sanga a dang khong en en cih dan mate, na khat i hih ding pen kithei inah, ahi hanga i hih khiat nading kikal ah friction khat, hong dal khat om tawh kibang e maw. Tua pen Andrew Huberman in limbic friction ci inah, tua limbic friction pen koici zawh sawm ding hiam cih aman tip khat hong pia inah, tua pen bang hiam cih leh visual focus maw. Physical ngiat, hih pen practical mahmah, theory khong a hong kigen hi lo inah, tegeh le tuai cia i zat theih pah lian ding hi inah, i mit in pen ci peripheral vision le focus a et theihna vision nam nih om a. Peripheral cih cianga tun mawtaw i et cianga i man, i mai lian ki-en. Ahi hanga hih a pangate zong pen i mit a pangin mu pian veve. Ahi hang tuate pen ei focus hi lo maw. Inah tua mah banga i mit in zong tua dan nei inah, a tamzaw pen i mit pen tua dan paipai ahi cianga ki-distract e maw, ki-distract inah, a hoih mahmah exercise khat i zat theih ding pen bang hiam cih leh i mit in mun khat pen en lian ding ci. Tun gentehna nang bang na room sungah van khong tampipi a om kawikawi a le mun khat, man khat maw, bang khat maw, tua teng pen second 30, minute 1 khong en lian ding maw. Tua pen amau research a a bawl ngiat hi inah, Tua dan a focus a nei, tua dan a mun khat deihtak a encipte pen ci, a goal uh pen, a sepna ding task khat tavuan khat uh pen mate, a en lote sanga zo baih zaw hi ci e maw. Tua pen research khat. Ina tua hi cianga exercise khat kong piak nop ah, na khat i sep ding cianga sep nop lohna, dena dana limbic friction gentehna, aw tua ka lai at ding thei kei si nge le, ka la phuah ding thei kei si nge le cih khawng a kipan i hih tu gentehna na goal pen tu kum sung la, tu kha sunga la pawlkhat phuak ding ina patna ding pen thei ngiat lo, ut ngiat lo cih khawng hi le pen tua dana exercise khat i room sunga om van khat hai khawng hiah sabuai khawng hi zonga, second 30 minute 1 sung khawng pen bangmah hih vet lo ding ina encip leng pen i focus pen hih tenga hong pai kik ci maw. Ina tua pen kei i mawtpau hi lo ina, research a amau hong lakkhiat ngiat uh hi ei. Bang tawh kibang hiam cih leh hih sakawlte tai kidem, sakawlte tai kidemna khawng i thei ngei tam thei lo ina tua tai kidem cianga pawlkhat ten sakol panga hih neka dan lukhu dan ci ding maw, dan koihsak ina tua a deihna pen sakol in a tai uh cianga pen a kim a pamte en lo ina a mai lian bek ena a tai theihna dinga a koihna uh ci e. Ci cianga tua dana focus pen ei i goal liana focus sawm ding ina i focus zawh kei a le i mit tawh na khat focus theih khat en ding ina tua panpan leng pen kingah hi ci pen scientific, science tei panin hong proof ngiat maw. Nambat nihna ah tua limbic friction i neih cianga koici zo ding hiam cih leh na a neu mahmah khat tawh kipan ding. Gentehna kei ko dain zong pen guilty mahmah e maw, sang naupangte lai khawng i bawl ding cianga pen procrastination kici ina kithada mahmah ina i kipat ding lian cianga assignment bawl ding ci ina hong leng YouTube khawng kipai kha, Facebook khawng kipai kha, video khawng ki-en sawsuak cih dana lai i bawl ding khat pen kithei napi ina kibawl nuam lo cih dan kinei thei ina. Tua cianga trick khat pen bang hiam cih leh i lungsim in pen lai bawl ding, essay at ding cih pen i lungsim in liansa lua i cianga tua pen ut lo e, khoih nuam lo e. Ina tua i zawh nading lam khat pen bang hiam cih leh a neu mahmah a kipan ding. Gentehna lai pen essay khat a hat lo ding tuni, lai gual khat bekbek at ding. La phuak ding mah hi leh la phuak nai lo ding, introduction ciau khat bek at ding. Mene, tua dana lai at khat khawng at kiau cih dana kipan leng pen i patna a le pen tua friction khat pen en zo khin, overcome khin nak leng pen hong paipai lel cih khat pen science in zong na na proof maw. Tua khit ciang a, a dang khat a, tua dan goal khat i neih ciang a, tua goal tungah om suak zo lo in a, i fail zelna zong pen bang hiam cih leh hih dopamine a kici, dopamine pen a tamzaw Mangpau a theite in thei ni in a, ahi hang a, a theina lote dopamine cih ciang a, i khuak in a, i pumpi in na khat, i ut khat, ahih kei leh i uk khat i sep ciang a, i khuak in a pen tua dopamine chemical te hong pia in a, Mangpau a feel good chemical zong kici in a, gentehna ei i uk mahmah khat, la ukte bang hi leh, la a zak nop mahmah khat uh, za lian leh cimul khawng tho kei cih ciang a tua pen dopamine rush e maw, dopamine hong pai kei. Gentehna i video a uk mahmah khat, video khawng, ama i uk mahmah khat khawng en kha leh pen nuam kei, lawp kei cih pen dopamine rush e. In a, tua dopamine pen scientist in a study ciang a pen feel good, nopsakna, pleasure ciang bek na na hi lo in a, motivation i neih nading zong pen dopamine in pen tampi hong huh ci e maw. In a, motivation i neih loh cih ciang a pen dopamine rush om lo cihna zong hi in a, a tamzaw i khialhna pen bang hiam cih leh i dopamine pen en i destination a koih kha in a, process a koih kha lo. Gentehna tun kei pen guitar siam mahmah khat suak nuam ci ni ei. Gentehna mi 100 mai nuam ah phiawphi nuam in a, tua ka ngah matem ci hanciam in a, ahi hang a pen tua ka ngah ciang a, ka tum ciang a bel dopamine rush pen nei ziahziah ding e maw. Ahi hang a tua ka kisin laitak a, inn khawng a ka kisin laitak a pen ken a hoih ding lam a kingaihsun lo in a, a hoih lo lam a gentehna hih a sinsin pen thadah huai tak ei cih dan a kingaihsun leng pen dopamine pen kinei nawn lo ahih ciang a motivation pen kibei, motivation kibei ciang a ki practice nawn lo, ki practice nawn kei leng tua i goal pen kitung zo nawn lo mate. In a tua tawh kisai pen den ciang counter argument khat om in a, hih sang a kician zo a gen lai ning in la maw. Bang hang a hih i motivation tawh kisai pen kibei hiam, a process a zong focus huai hiam cih khat maw, den ciang kigen kik ni inla. Tua ciang point thumna visualization i cih, visualize, seikuyin a kaung a thep haw ci mai ding maw. I lungsim sunga i muhna maw, mi yau seikuyin tawh i na khatna pen, misconception khat pen pawlkhat ten thupi sak mahmah ina. Tua bel ahi ciang khat bel thupi mahmah gentehna, i zang a tamzaw zong za ngei dingin um ing, gentehna mihau khat na ut a leh nang le nang mihau khat in zong kingaihsun in, manifest in cih dan mate. Ahih kei leh la siam, guitar tum siam khat na ut leh zong mi tampi mai-ah a sasa a tumtum zia in zong nang le nang kingaihsun in cih dan visualization pen thupi kisak mahmah ina. Tua visualize leng pen hoih lo maw ci leng bel hi sam lo. Tua ahih cianga pen self confidence khawng kinei kei, tawm khawng kilawp tuam kei maw. Ahi hanga pen scientist ten a study cianga tua natna positive lama visualize pen hoih lo hi lo napi ina, ahi hanga pen negative lama visualize le pen i goal, i sawmna pen, i goal pen i tunzawh nading pen hong huh zaw hi ci. Let me explain maw, hong explain ning ei. Ina i khuak sunga amygdala cih part khat om e maw, ina psychology a sinten thei ni ina, tua amygdala i nasepna pen bang hiam cih leh fear, launa tawh kisai pen tua amygdala in tavuan la. Gentehna mawtaw hawl laitaka mawtaw khat gei ah hong lut vat hi leh pen na amygdala na sem lian, lau vat. Lampai laitak ui khawng khat in hong delh vat hi leh amygdala na sem vat. Tai ding pen na khuak in hong gen, tai o hiah, ui khat in delh ei mate cih dan. Nangawn a kipan tua dan a amygdala pen na sem e maw ina. Hih gentehna mi khawng khuak scan khawng zong kibawl ina, tua khuak scan na a video a lauhuai khawng ki-ensak le pen tua amygdala pen na sem mahmah, tang mahmah e. Tua survival instinct khat zong tua in na nei cih dan hi ina. Tua hi cianga pen survival lam pan en leng pen tun gentehna hih tengah moh na duh mahmah khat om ding. Na mai-ah moh na duh mahmah khat om ding. Tua pen deihtaka tai in ci le teh bel tai ding nai ve. Ahi hanga, it's not gonna be as fast as if a lion is chasing you, for example. Gentehna sahang khat in hong delh le pen tua na moh deih mahmah kiangah na tai sanga sahang khat in hong delh le lau ta nai cianga tua sanga a zah tampi a manlang zaw a tai ding e maw. Tua pen na amygdala pen na sem cih ta. Hih pen bel a concept i tel theih nadinga kong explain na hi ina. Koi munah visualization pen koi munah zang le effective hiam cih leh i goal khat pen hih scientist te i a study na ah, a participant te pen a goal khat uh ngaihsunsak. Gentehna tun kei bang hi le pen college pana graduate ding ci ni, tua pen kei i goal hi ding ai ve, tukum college pana graduate ding tukum sung. Ina positive visualize hi le pen, okay, graduate kei, nuamsa kei. Tua zong hoih mah maw, feel good, okay, I feel good. Ahi hanga tua sang effective zaw lai pen bang hiam cih leh graduate lo ci-a kei le kei kingaihsun ding, visualize ding. Graduate kei leng bang ci ding. Sang khawng pat kik kul ding maw, semester khat kah kik kul ding, leiba tampi hih kik kul ding, i plan teng, i nasep nopna teng tampi hong nawngkai ding. Tua teng khempeuh pen deihtaka a detail a visualize ciang a pen failure pen ki-ut lo, kilau lo in a, amygdala in launa khat kinei ai cianga, tua launa in pen i goal pen i zawh semsem nadinga hong hanciamsak ci. Tua pen science in hong proof maw, visualization pen positive sanga negative lam a ngaihsun leng pen i goal pen i zawh lo ding kidai cianga kisem zaw hi ci. Okay. Tua ahi a leh goal sizing mate, goal koi zah gol, koi ciang gol in koi ciang hi leh hoih hiam ci a kipan mate, i goal tunga koi ci focus thei a, koi ci maintain thei ding hiam ci zong kigen khin ta. Ina tua teng tawh hi leh pen goal setting, koi ci set ding ci pen thei dinga zong hong lamen ing maw. Ina ahi hanga dena i gen teng khempeuh pen i sep zawh taktak kei a leh pen a mawk napi hong hi ding. A taktaka, if we can't put it in practice maw, dena teng pen planning, koi ci hih ding, koi ci focus ding cih teng hi na, eyang action a na hih zawh taktak kei a leh tua teng pen a khiatna om vet lo. Ina tua tawh kisai pen third chapter lut ni la maw, subtopic thumna ina zong hih episode a dinga thupi penpen session zong hi kha ngial in cin hiah, hih James Clear, hih part thumna pen bel James Clear i Atomic Habit sung pan tampi na na la ing ina, Atomic Habit pen self help laibu tawh kisai laka zong pen a a popular mahmah le manpha kisa mahmah laibu khat hi na mate. Atomic cih cianga pen atom, atom neu mahmah maw cihna, habit cih cianga i ngeina zongsatna suak lo dia. Ina zongsatna neu mahmah, tiny changes, remarkable result. Kikhelna neu cik khatin phattuamna lianpi hong pia cih dan tawh kisai hi na. I tua tawh kisai pen i session i pat nadingin a James Clear, lai-atpa James Clear i a gen quote ka deih mahmah khat tawh pan ning ina, "You do not rise to the level of your goals, you fall to the level of your system." Cihna ei pau a hi le pen nang i ngimna tutna zahzah a nang pen paito lo zaw ina, ahi hanga nang i nisima na sepkhiat system, na ngeina na zongsatnate ciang bek tung zo teh a cihnopna dan khat suak ding ai va maw. Ama gen zah in bel eloquent takin gen zo khang ina, bangci hiam cih leh goals pen hi i khuak sunga prefrontal cortex kici ina, tua pen willpower khat mate. Willpower khat pen dena i kicih teng pen tua tawh kisai pian ai ve. Gentehna kum thak khawng cianga pen tua pen kitam nei deuh e. Okay, tu kum deih taka exercise hih ding, willpower pen strong mahmah e maw. Tua laitaka plan ding, workout shoe khawng lei kei, exercise hih ding, gym membership khawng lut ahi kei a le ei i hih nop teng pen gel kei ina, tua laitaka i willpower, i khuak pen hat mahmah e. Ahi hanga tua na khuak pen a tawntunga hong hat den zo lo. Willpower pen, we all want to be strong mentally mate, willpower pen ki strong nuam, but it is a limited resource maw. Tua pen limit nei ina i khuak pen a tawntunga strong zo den lo mate. I thahat mahmah hun om, i thanem mahmah hun hong om ding. Tua pen i khuak tunga i rely det a le pen bel i thahat mahmah a i hih toh vat hanga pen i thanem hun cianga pen kizom zo nawn lo ding e maw. Tua mun tenga bang hong, tua kikala bang hong pai hiam cih le system hong pai ina. System rely on basal ganglia ci ina, i khuak sunga part khat hi ina. Tua in pen hi daily routine te maw, daily routine ei pau a hi le zongsatna habit te, tuate hong sai ina, tua pen cianga pen automatic i khuak tawh ngaihsut kei kul lo. Gentehna zingsang tho ci aw, zingsang tho mai phiat hai nawt, tua pen tuni mai ka phiat tam maw le, ha ka nawt tam maw le cih pen bel kingaihsun khol lo, automatic a kihih ziau lele maw. Na ngaihsut kei a le bel ngaihsut huai maw, ci khat tawh gen ni inla, tua dana routine khat, system khat i neih cianga pen kingaihsun nawn lo, i khuak i willpower pen kizang nawn lo. Ina tua munah system i a thupitna maw. Hih mun paninah tua system koici build ding cih hih James Clear i a cih tawh hong pan ning inah, nambat khatna ah hih laibu at pan bang ci hiam cih leh, mi tampi in goal nei maw, mi khempeuh phial in goal nei. Ahi hanga tua goal, most goals are outcome goals ci. Aman bang ci hiam cih leh, most people set outcome goals ci maw, ina outcome goals cih cianga a puatham pana kimuh theihna tungtawna goal pen nei, ngimna nei mate. Gentehna kei bang pen mi 100, mi 1000 mai-ah guitar tum a la sa nuam ci o. Tua pen outcome base ai ve, outcome goal. Ahi kei a leh i tha khawng hat nuam inah hiah ban khawng tui kei nuam cih pen outcome base ai ve. Outcome base hi inah, ahi hanga James Clear in bang ci hiam cih leh, system khat a kip theih nadinga pen identity pen kisam masa ci. Tun gentehna, kei pen mi 100, mi 1000 mai-ah guitar tum nuam ing, la sa nuam ing i cih sanga pen tua pen outcome maw, a pualama, a puathama kimuh theihna tungtawna ngimna nei. Ahi hanga tua hi lo zaw dinginah a sunglam pana internal identity pen, aw, kei pen guitar tum lasa khat hi ngei. I am a guitarist. Ahi kei leh I am a singer. Mate, I am a bodybuilder. Mate, tha khawng i hoih nop a, I am a bodybuilder. Lai khawng i bawl nop a leh I am a student. I am a writer. I am a songwriter. I am an artist. Ci dana identity khat pen i neih masak kul ci. Tua identity i neih kei a leh pen bel, it always feels like a chore. Tavuan khat, sep ding khat kinei a kiguan den tawh kibang inah, tua pen kuaman pen tavuan khawng pen kideih ta dihdih lo e maw. Tun ama i podcast khat ah a cih ngei bang, bang ci hiam cih leh, mi gentehna mi nih om ci o, mun khat ah amau pen pasal khat in zan na tep nuam hia ci inah, khat pan pen, "No, I'm trying to quit. Thank you." Aw, kei pen za tep ngei inah, ahi hanga tu laitak za a phiat laitak hi ngei, lungdam e ci ci. Ina nambat nihna pan pen, "Do you want a cigarette?" cih cianga nambat nihna pan, "No, I'm not a smoker." Oh, kei pen zahtep kei ngei, kei zahtep thei in, Mangpau pen ei pau lian a bata pian ding bang hi leng pen, oh, kei pen za a tep namte hi kei ngei, I'm not a smoker, hi lian ahi ve. Ina Mangpau bang bel kicing zaw maw ei pau sanga. Ina cinop tua tegel pen tehkak leng mate, nambat khat pa le nambat nihna, ken pen za a phiat sawm hi ngei a ci pa tawh, kei pen za a tep nam hi kei ngei a ci tawh, tua tegel lakah kua in a za pen tep lo zaw dinga um maw? Nambat nihna pan tep lo zaw limlim ding e. Bang hang hiam cih leh ama i identity a sung ngiat a pen, oh, kei pen za a tep nam hi kei ngei, kei pen za tep kei ngei, cih dan khat a kinei. Nambat khatna pan pen za pen a phiat sawm hi mah, ahi hanga ama i identity pen za a phiat sawm khat i identity hi lai ina, za a tep lo khat i identity pen aman hong sang thei nai lo maw? Cih cianga pen habit khat i bawl ding cianga pen tua outcome based goal khat i deih mana bawl lo ding ina, i suahnop khat i identity pen en pom masa ding. Lasiam suak nuam i hi a, lasiam khat i sepna a sem nuam i hi a leh lasiam khat i identity pen i pom masak kul maw? Ina tha hoih mahmah body gym a pai dente pen koi dan mite hiam cih leh body building te, amau i health, amau i cidamna pen thupi a sak mahmahte, tuate pai ahi ciangin tuate i identity khat pen i pom masak kul maw? Tua hi cianga outcome base ciang bek tawh i hi a le pen i system pen kip zo lo, tua pen mindset khat maw, James Clear a cih. Nambat nihna ah zom ni ina, hih pen bel algorithm ci ding maw, implementation intention zong ci ina, na khat i hih ding ciang pen a kician mahmah specific a i cih kul maw, dena kipat cil a, SMART goal a specific cih khawng tawh zong hong kizawi tawn kik ina. Tun gentehna pen, tuni guitar tum ning, okay, ahih kei leh guitar tum ning cih pen Mangpau le vague, very kician taktak lo e. Guitar tum ning, ka man ciang tum ning. Ahi hanga ama i a cihna ah pen i specific mahmah kul ina, a formula hong piakna ah cue ci ina, time a hun om ding, a mun om ding, a action i sepnopna om ding. Gentehna hong gen ning ei. Tun I will practice guitar, mate, ken guitar tum ning cih pen guitar tum ning hi ziau a ve. Ahi hanga a hun kician a hi leh, after I put my morning coffee, tua pen a hun maw, a cue, a sign khat. After I pour my morning coffee, I will sit on the patio and play guitar for 15 minutes maw. Zingsang coffee ka dawn khit ciangin ah, inn veranda ka tu ding a, guitar ka tum ding hi. Coffee dawn cih pen a hun maw, a signal, a sign khat. Tua khit ciangah inn veranda tu ding cih pen a mun. Tua khit ciangah guitar ka tum ding hi cih pen a action, a sepna. Tua dan khat a, na i sep ding ciangah tua dan a, a hun tawh, a mun tawh, action tawh pen nei lianlian ding. Gentehna kei bang homework bawl ding om hi leh, okay, nitak ka kikhop ciangin ah ka homework pen ka at ding hi cih ciang bek zong hi lo lai in ah, ka homework laimai khat pen ka room sungah tutphah a tu a ka at ding hi cih dan a specific taka mentally i lungsim sungah note kikoih leng pen tua pen kisem nuam mahmah ci. Tua hi ciangah lam khat ah zong tua pen habit stacking zong kici in ah, gentehna, dena i gensa example a lut kik leng, nang bang pen zingsang coffee a dawn den mi khat ci pong aw. Zingsang sima coffee dawn den nai ciangah, coffee ka dawn khit ciangah veranda ah tu a guitar tum ni ngei cih pen, veranda ah tut le guitar tum pen nang i zongsatna om nai lo. Ahi hangah nang i zongsatna pen coffee dawn nai ciangah, tua coffee na dawn khit lian ciangah guitar na tum lian pen automatic package deal dan a hong pai in ah habit stacking zong kici maw. Tua in pen i sepnopna pen success rate hong khangsak zaw hi ci maw. Tua khit ciangah number thumna environment design ci in ah, hih bel i vekpi in zong thei ni mate. Tun gentehna guitar tum nuam ci in ah, guitar pen a case sungah, a tuamna sungah koih, bizu sungah koih seng kimu khol lo ci hi leh pen bel kitum lo khol lo ding ahi ve. Tua tawh gentehna guitar pen i inn sungah i muh theih nadingah khai leng pen a tawm pen tua mai-ah ni khat 20 30 vei bang pai lete pen bel na tumnopna lungsim pen bel na muh vet loh sangah hong khang zaw limlim ding ahi ve. Tua pen en i gen ziau hanga pen supermarket te khawng bangin pen scientific ciacia a na study khin mahmah in ah, tun mihingten pen ci i check out ding ciang van khawng i lei cianga mate counter ah chu chin khawng muh khawng om zihziah ci leng maw. Tua pen a dang hi vet lo in ah tuate i muh cianga pen i leinopna lungsim pen hong suak ci e. Tua tengah om kei le pen kilei ta dihdih lo ding. Ei hang i mitmai a om ahih cianga ei mihingte pen distracted mahmah e maw. Tua dana i mitmai a om cianga option pen kithei lian in ah i mitmai ah a om loh sanga a om cianga i leinopna tha pen suak zaw. Tua mah banga na khat i hih ding cianga zong tun gen tena example a pai kik leng guitar tum nuam khat ahi a leh guitar pen ama i tum theih nading mun khatah koih zaw le pen bel tum zaw limlim ding. Gentehna lai at nuam khat hi leh bawlpen le laibu pen thungip sung khawngah koih kei maw, ahih kei leh sabuai tungah koih khol maw cih khat tawh mate ki-en ziau thei in ah tua pen dena hong cih identity bel a base pi hi in ah hihte bel a practical zaw a genna hi in ah tun gentehna nang bang, pil nuam, thu thei nuam, laisim nuam mahmah ci-a kigengen kei ding in ah ahi hanga nang i room i et cianga laibu koihna cih dan la om mel lo, laisim theihna tutphah mei cih dan la om mel lo cih dan hi le pen bel na identity pen laisim nuam khat, khangto nuam khat i identity hi mah hiam cih pen bel hih teng pana kidong ziau leng zong kidong thei maw. In ah hih environment cihte bel tua i byproduct hi zaw in cin. In ah tua i gen teng khempeuh lakah a thupi penpen le James Clear i a message pi pen ahih leh bel goal i set cianga pen a puatham et a outcome based goal hi lo zaw ding in ah identity based goal hi zaw ding cih pen pom sawm ngiat leng maw. Tua pen nambat khat hong thupi penpen ding in ah tua pen pom zo taktak leng bel gentehna kei bang lai a sim nuam taktak khat hi leng bel ka room pen laisim khat i room mah hong bang ziau ding e. Tuate pen bel i thei sese kei zongah i identity khat pen tun bawlung uk mahmahte i a inn khawng a room sung khawng pai leng bawlung khedap khawng mah hong om zihziah lel cih dan maw. Bawlung a kisuih ngeina tournament a award medal te cih khawng mah na om zihziah lel. Game a uk mahmah khat i a inn a pai leng pen game kimawlna khawng controller khawng cih khawng hong om lel in ah amau i identity tawh kisai a na nei tek e maw. Tua pen kithei ziau in ah a dihka ah ei i identity pen ei i goal pen identity base a nei thei leng tua pen hong thupi mahmah ding maw. Tua teng i gen khit cianga counter argument khat mate a interesting deuh dinga counter argument khat pai ni la. Counter argument cih cianga tua ka gente hong argue na gentehna goal khat i neih cianga pen ci kei bang pen a thau pian khat hi ding in ah weight kiam nuam ci ni, fitness lam uk nuam in ah weight kiam nuam in ah tua weight ka kiam theih nadinga pen gym ka pai cianga pen hamsatna ka thuak kul ai ve maw. Gentehna kei bang, lamsiauh khawng taitai cih khawng exercise lak cih khawng a uk lo nam ci mai ni. A uk lo nam khat hi in ah tua goal, a fit mi khat mate a thahoih mi khat ka suah theih nadinga pen a kikal ah ka sep ding pen hamsatna tampi hong na om ding ai ve maw. Tai ziazia uncomfortable, khua-ul kai kei, sem kei, khut khawng khe khawng kham kei. Tua teng pen ut lohpi teng khat pen ei i ut khat i sep nadinga tua ut lohpi teng tampi i sep pen sep tak mah hiam cih khat question khat hong om ai ve. It's like, why are we suffering for something bang ci ding hiam maw? Ei i ut khat i ngah lel ding nak tawh bang hanga suffer kei ci dana, argument khat om maw. Tua tawh kisai i James Clear again a hoih mahmah khat ah bang ci hiam cih leh hih singgah khat pen, singgah ahi kei a mui ci ding maw, music khat pen mate seed khat pen singkungpi a suah theih nadinga pen leilakah i phum masak kul, tuipia tua khit cianga a kung hong po in ah a singkungpi hong piang, hong piang maw. A singkungpi hong piang theih nadinga pen a singgah neu pan kipan in ah ahi hanga tua a singkung a piang theih nadinga a process pen bel na baih khin khol lo cih dan maw. Tua dana ngaihsun leng tun example dang khat gen lai leng butterfly, pangpalek mate, pangpalek bang, ei pau pangpalek, pangpalek bang, pangpalek a suak ma a pen lung ci ding maw, paupat caterpillar kici masa in ah hoih vet lo e maw. Ahi hanga pangpalek a suak cianga pen khala tuamtuam tawh leng thei ziahziah ci dan mate. Tua hi cianga ei i nuntakna ah zong ei i identity ahi kei leh tu laitak ei i omna pen hi teng. Identity, ei deih identity pen hi teng. Tua kikal ah pen gap om ai ve. Tua gap pen i khak theih nading a i hanciamna pen hamsatna hong om ding in ah ahi hanga pen tua i tun theih nadinga pen tua a gap pen i khak theih nading hamsatna pen i thuak kul in ah ahi hanga tua pen part of the process ci dan a ama i argument hi zaw hi maw. Tuni a goal setting video tawh kisai i kigenna teng pen hamphatna tampi ngah dingin zong hong om ing. Ina i gensa teng pen recap kik pak leng pen goal pen i set cianga pen a gol veva a i sep zawh ngei loh ding la set tuan lo ding. Ahi hanga a neu lo lianga en zong hamsa i sak loh, cimhuai i sak cih la set tuan lo ding ina, ei a dinga ahi ciang khat hamsa, ahi hanga hanciam leng la i ngah zawh nading khat set leng pen kingah zo zaw hi cih pen science ong proof hi, nambat khatna ah. Tua hi ciang nambat nihna ah na khat pen i focus pen a om loh cianga pen i mit tawh na khat i mai-a om object khat pen focus leng pen i focus pen ong pai kik. Tua hi cianga visualization a kici pen positive visualization sanga negative visualization a kici. Mete dena i gensa mah banga na khat i goal khat i sepsa khat pen a sem zo lo ding dana kingaihsun leng pen tua ding ki-ut lo ahi cianga kihanciam ina kisem zo zaw cih pen science in ong proof maw. Tua hi cianga a thupi penpen ahi nambat thumna ah pen motivation cihte, willpower i khuak kihih zawhna tha cihte sanga system khat pen i nuntakna ah nei thei leng pen tua in pen i goal pen ong zawhpih zaw hi cih kimu thei hi maw. Ina a tawpkhakna ah kong gen nop a pen kum thak cianga pen goal kiset den ina pen a tamzaw pen ki fail den mate. Kei i personal story bang hileh pen tua tawh kisai zong kician takin khatvei video bawl ni in la maw, fitness tawh ina kei zong pen nidanga kipan fitness gym hong pai ding, fit ding cih pen nidang peka zong kingaihsun den ina zong tawmvei hong pai ngei ina kha khat kha nih hong pai ina tawp cidan hong hi ngei ina ahi hanga 2024 kuma na na kipan ina tua kum teng deihtaka paisuak ina 2025, tun 2026 donga pen nuamtaka zuisuak zo thei maw. Tua ka zuisuak zawh theihna pen hih Atomic Habit sunga a pa teng zong pawlkhat na na zang kha ina a dihkah pen a neuno khata kipan ina willpower cih motivation tungah kinga lo zaw ina mate. Ei pen i neu peka pen video khawng i et cianga pen willpower pen ki exaggerate lo liang ina Rambo khawng Rocky mentality khat mate, hih ziahziah ding, sem ziahziah ding, all or nothing cidan mindset khat kinei ina. Ahi hanga pen scientific ciahciah i et cianga tua dan all or nothing cih sanga something is better than not showing up mate. Tiny is better than nothing mate. Themcik i sep pen i sep vet loh sanga hoih zaw maw. Tua pen kingaihsun le hang ina gentehna gym bang pen, gym a bang pen nai khat valval pai a deihtak tai kei a cih zong kul tuan lo ina gym ah minute 15 pai ding, lamsiau hithiat ding cih dana kipan ding ina ei i hih zawh zah pen semsuak leng pen kizo hi cih pen science zong ong proof. Tua hi cianga kei personal kura in zong ka tuahkhak ngiat hi maw. Ina hih video ngensak mimal kim khempeuh zong lungdam ina tukum sunga na goal hitaleh na ngimna tupna New Year resolution te pen dena i gensa tawh kituak a zong na set ding uh zong ong lam en ing ina tua tawh kisai tua na New Year resolution te uh na comfortable vua le zong comment sunga mate. Kei tukuma tua hih sawm i ngei, tukum sunga laibu sawm sim sawm i ngei, tukum sung mun tua zah ah khualzin sawm i ngei cih dan i nei a le comment sunga na at ziahziah vo maw. Simkhawm ziahziah ni in la tha kipia khawm ziahziah ni cih ong zasak ing. Lungdam.